Мин аатым Дарина Талонова, мин сааһым 5. Дьокуускай 13 нүөмэрдээх Светлячок детсадка сылдьабын. Дьокуускайга Губин диэн уулусса баар. Бу уулусса тоҕо маннык диэн ааттаммытый? Бу уулуссаҕа Владимир Губин дьиэ кэргэнин кытта олорбута. Биир киэһэ үлэтиттэн дьиэтигэр көнөһөн баран испитэ, түөрт оҕолуу сылыары сылдьар этилэр Ууга түһэн хаалбыттар, быыһыы барбыт, оҕолору биэрэккэ таһаарбыт, бэйэтэ тимирэн хаалбыт. Хорсунун иһин знак почета биэрбиттэр. Бу уулуссаны Губин диэн ааттаабыттар. Кэлэн Губинскай уокурук буолбут. Олохтоохтор көмөлөһөн Болуодьаҕа бюст оҥорбуттар. Бу уулусса уһуна 1122 километр. Уулусса устун баран истэххэ араас маҕаһыыннар, тутуу тэрилтэлэрэ, бааннар бааллар.